mamma mia che punza di fogna guarda lì meno male che ha mollato va vediamo un po' in piazzeroi mamma mia che botta di pioggia c'è un lago qua si ha fatto il fiume qua mamma mia qua c'è un bel fiume qua in piazzeroi beh nel 98 è salita un metro qua in piazzeroi stavolta c'è il fiume però non è speriamo che molla guarda lì guarda che fiume mamma mia un vero fiume e ancora un po' mi porta via orca miseria qua in cima non tanto orca miseria ma arrivo qua guarda che caspita di fiume che devo salire guarda che rapide mamma mia mamma mia la miseria guarda qua per dov'è guarda che Grazie.